kwpal. O chwrairokno yang bol ta buri hwnmani yango no phan khe bol bui rohorkha ble. Uf, amo se botol sisi kahama. Omo se bol bui phati rwsai. He chwrairok nahala, norokno yang bol ta buri hwnmani nahadi botol sisi phati rwkha. Hai, he bathak de, he bathak lagi de. Bachwi, o bachwi. Nahar nini nwsajwk song football bui ani botol sisi no phatiri rwkha. Rang rwda boni tabuk, rang ma rwnai. Omo da, tamo nwng o sisi rokni bagwi ba amswk rang rok san tong phaisa? Tamni rang saya tongna sa ani sisi phati oi. Borokno sabdagi ani nokana football thwngbaidi hinwi, tabuk rang ma rwnai. Ang se miya rang mas ma rwnai, rang rwde. Rang? Nwng oro de rang san tong phai o sisi phatima rok twi? Tamni sani tongna sa, o botol sisi ni dam bwswk sai man? Ang paimani magrang da, ang borokno miyani simi sai chongya da, ani nokana football ta thwngbaidi hinwi, borok tangwi kok bujiya. Tamo bwrwi botol sisi rokni bagwi rang san tong phai no? Chwrai rok o jora o khela dula khe khe teibo hur khaina sa. Borok le ano nakar se sanya kai. Sari kaham dara. E norok nobo sari kaham. Kaka bahai tong, iko morok wngkha English ni alphabet. Omorok mankha hwnkhe reading rok bo kaham khe swrwng manai. Iko naidi A, B, C, omo joto practice khaina nangnai ta. Aboni yagulo hwnkhe bahai khe reading pori omo bo sai manai. Reading mankha hwnkhe potrika bo kaham khe pori manai. Tei nwng jaga jaga thangphuru rogo bo buino amswk swngna nangya ta. Nwng a jagani signboard rok poriwi no sai manai. Tei bank rogo form fill up khaimaya wng tong hwnkhe bo nwng niji niji no khai manai. Chini borok tabuk amswk mar khe kwlwkjak lekha pora kwrwini bagwi. Chwng obono tabukni simi je poriya, agi rogo porijakya, tabuk phano pori manya. Borokni bagwi ang tinini simi phwrwngnai. Kaka buino bo sai rwdi do, daily sarigo samung paikhe pori phaidi hinwi. Tangwi hwnkhe chwng obono jesa khe phano porina nango. Omorokno poriya hwnkhe chwng kunu jaga phano kaham khe siglak. Tai se tabuk mobile ni generation hwnkhe ba chwng oborokno porina nango ta. Chwng omorokno swrwngya hwnkhe mobile rok phano se naina rwnglak. Kaka tongra di hwnkhe ang chok nahargana. Hai kaka tongra dei. Hei kaka bathaka dei. Hei kaka. Hei kaka bathaka dei. Kaka, ang kaisa kok sana ma khe omo hai si do. Iko nokni nokni mwnai semni football khelano nugwi ang belai chajakha. Tangwi hinkhe bo amswk boyas komo se khela kaham thwngwi tongo. Bolo torkha hwnkhe teibo kuchugo kai manano. Bini khela twrwk twrwk improve wngwi tongo ta. Mane aste aste teibo rwngwi tongo ta. Bo tabuk kotor kotor game match rok ma thwngkha hwnkhe bo teibo mar khe rwngwi thangano. Nini kok to thik phano wngwi mano. Hai phano bo football thwngwi le sara bosor bahai khe chai thang manai. Tabukni jora to chakri kwrwi mane bigra se hin mano. Nini a football thwngwi le sal bwswk tong manai ba? Haya da khela rok thwngwi bahai khe chai thang manani? Ao, chakri sara o duniya o wngya. Haya kaka ba kaki, ang norokno sai khna rwno. O duniya o business khainai, chakri khainai, tai khela thwngwi chanai bo tongo. Tangwi hinkhe borokni sako kaisa le kaisa manmani skill tongo. Au bujikha nini kok bo, hai phano nwng uansuk nai la. O para para khela thwngwi le bahai khe chai thang manai, tei khela thwngwi yakung dukhu mankha khe bono sabo income khai cha rwnai? Ang to bura se wngwi thangano. Wngya wngya khela rogo bwkha rwui wnglak. Tabuk o jora o chakri se nango, chakri, chakri. Chakri kwrwi wngkha khe gudal rok ma balo no olo khe. Nwng no sala nwng nini bwsajla no bigra khaina da muchung no. Au, au, kaka, ang nini kok bujikha. Hai phano ang kaisa kok sao no. Iko mwnai Sem no town o rohorwi state level selection ni bagwi trial rwrwi naikhe chanai. Bo twi hwnkha khe certificate manano. A certificate bai chakri bo manwi mano. Tei belai no khela kaham wngkha khe teibo kuchugo eba national rogo phano tlangjak mano. Hwnkhe chabwla sa Bablung ring naigena. Bablung! O Bablung, phaikhe da yango? Tam nogo nongna bla. I babu, tam sa de? Tongo de. Town rogo kirima sincha, saichung rohornani nwng bahai khe chao ni saichung. Tamungno tongma saichung hwnkhe. Ang bo agi puila saichung no town o thango. Kunungya, i Sumon rohorwi rwthung. Khela simi thwngwi phaichung ta, certificate se manano hwnkhe ba. Ako, a dino no certificate mano, tei thwngbai ya khe a dino no phirok manano bla. Olo khe onyo jaga da thwngna nango hinwi tlang thano jani. E, aswk le, Sumon. Aro tikha khe, oino jaga da thwngya nangno. I babu jar khano ma thwngnai. Jar khano? Jar khano no ma thwngya ne? I kaka, borok kaham khe thwngwi tiki khe jar khano no ma thwngnai. Ulo khe kun tangna hwnwi da? Ihi kaka kun wngya, borokno naikol nai tongo. Bo jar khano ma thwngya khe bini bagwi belai se kaham wngnai. Tei bini khela bui belai no kaham nangjak kha khe bono club rogo eba national rogo phano mwthwngwi mano. Abono bini bagwi kwbangma lama khulukjagwi thanai bo football thwngwi tiki kha khe. Lama khulukjak thanai? Lama khulukjak thana ne? Amo da kwbangma lama khulukjak thanani sai tong. Olo a football mwthwngnai rok bai phalwi rijak kha khe. Aphuru khe sai manano tei hachal hachal rohornani hinwi sai tong. Tai se bo town o buya. Kebo buma bupha nijini bwsano hai khe hachal hachal dora rohorno. Tai se u jar khano sibu Tripura ni baira o kirima sinja ayang rogo rohornani sai tong. Ihi, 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 ihi. Rohoya, rohoya. Khnadi kaka, borokno kaham khe naikol nai tongo. Kaham khe naikol nai tongkha tangkha ba? Ang bisas khimiya borokno. Olo khe biyang biyang wngwi kwmai tongkha khe ses wngkha. Kaka kwmaya, nwng tamsa swk uanajak tong ba? Bo a level o ma thwngwi kha khe, bo tei aphuru chakri chakra nanglak. Bo teibo kaham khe practice khaiwi kuchugo kaono. Aphuru khe khela thwngmani chakri ni saino rang rok manano. Amono ang khe sao, bini talent no huiya karwi, bini o talent no a samungo se chubuk di. Hwnkhe bo teibo kuchugo kai manano. Ao nini kok bo nangkukmani no. Tamni hwnkhe nwng le lekha pora gwnang ba, phatar hasteni kokrok tai nangkukmani kokrok chini sai sai mano ta, doha ko chaklongno rohorwi rwon ta, khela thwngwi certificate rok manano hwnwi sao khe ba. Do, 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 do. Babu, ang town o thwngwi tiki khe Tripura ni baira thwngwi thangphuru kunu yang yang beraiya. O phwrwngnai rok tai chwngno naikolnai rokni kokno simi khwnanai. Do, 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 do. Hwnkhe kaham khe thwngwi phaidi ta, tei jeske bono tikeno chaitok di. Tam norok aswk mwnwi tonglaikha se. Ani oro kebo porinai phaiya hwnwi norok mwnwi lai tongo. Ang saimano o parani borok rok tabuk phano saimaya ko chini langmao lekha pora nango hwnwi. Borok twrwk twrwk saimanano je jaga thangkha hwnkha khe bank rogo form fill up khai tini tei kwbangma jaga form fill up khai tini o lekha pora sina nango hwnwi. Form fill up khaina rwngna simi buya, potrika koktwma rok bo kaham khe porina rwngano. Norok le tamni amswk mwnwina muchungjakha ba? Norok ano hakhe mwnwi thango na? Norok salsa le saimanano lekha pora rok tabukni jorao bwswk nangkuk. Oi norok khwna khwna ba kya? O Sumon chini parani buma bupha rokno pora phwrwngnai phu. Pora phwrwngnai? Au, pora phwrwngnai phu. Ano sai roho, chwrairokni buma bupharokno pora phwrwngnai hwnwi. Chwng chakri se manglak pori tang khainane. Au, nini kok thik no. Chwng chakri se maya khe chwng aro pori tang khainane, ma gwnang khaiwi. Tamo bo chwngno pori tang khana hwnwi thokok nai tong. Sido, sabo se man, olo pori ri pai da. Chwngno rang sanani hwnwi je uansuk tongjani. Sido sabo se man. Hai phano chwng bini ro tangwi le porinai ba? Chwng tamo poriwi doctor rok da manwi ne, na engineer da manane? Au, nini kok bo kubui no. Chakri se maya khe chwng pori tang khaina ba? Bo bwskango nani nogo phai thang bwle. Aphuru le kun kok se bwlasa porinai rokni hwnwi ano bo. Nono khe kunu saya hai da, pokjak khana ta. Hwnkhe nono khe tamo saisa, ano mani bwsajlani kok sapai bwle. Lekha porani kun kok se bwla. Ano le aro bathakrwi pora se phwrwng tong si bwle. Tamjani bank form fill up khaina rwna nang pho, potrika pori nang pho, tamjani sabai kha ang siring siring si phai pai sio. O hai se. Bo tamo chini bank boi rokni rang da chana muchungjak tong. Hai khe le o borok para ma tongnai jai je ta. Bono naigena bo tamo tamo khaina nai. Aphuru nai no. Hwnkhe chwng khana thanglaiwi bini tongmung nai hailai no. Aphuru norokbo saimano no bo tamo tamo no khaina hwnwi uansuk tong. Chwng to saimano. Chwng tabuk porikha khe kunu chakiri takiri manglak. Bo chwngno pori rwi da kunu ulta pulta khaina naijani. Sito tamjani khaina tongjani bo chwngno, bo ulta pulta khaina hinwi uansuk kele. Bo bejal wngnai ta. Abono khwna himbaidi, khwna naigena bo tam tam hwnwi teisa kok sa. Khwna ponchayat o thangjaknai tong ble. Do ponchayat o thangdi phano bini ro habwi thanglai ta. Bini kok khapiya khe norok jotono kok phirok baidi. Bo aphuru ulta pulta teisa kok sana naikha hwnkhe. A jagani pailai pailai nai. Bo kok kaham kaham sai tongkha khe bo olo rogo naichom lai ta. Nwng thik kok saka. Ang bo chinta se wng tongkha ble. Ani nogo phai bo omtwi hinwi sai tong phaio. Ani bwsajla khela kaham thwng mano. Bini khela teibo kuchugo kaono hinwi sai tong phaio. Boro khela thwngwi certificate manwi chakri manai rok hinwi sai tong phaikha. Saimaliya tamjani nwngno. Tama khelani kok sapai? Football ni kok sao. Football thwngna rwngphu ani bwsajla. Bo buphurjak nugwi ani bwsajlano khela rwngjak tongkha phu bo. Tamjani khela ni tei chakri ni se poino rang rok manai hinwi tamjani hinwi sai tong sio bo. Boro town o thwngbai khe Jharkhand o se ma thwngya hinwi sabla. Ha, tamo? Jharkhand o ma thwngya ai? E, hingkale bejal tongo ta. Ta se Tripura baira phu. O borok tamo borok phal chanai ja hwno? Tamo borok phal chai tongna sa bo khai? Borok phalya khe bo tamni phatar kor orna mungsa tongsa? Football thwngna hwnkhe ba yang phano thwngma mle. E, ang khe tamjani hai wngsa tongkha ta. Ang le bisas kwrwi amtwi rokno. Olo khe kun danda jani wngno. Tam da Longi, nini hajlano rohor je rwkha? Au rohori rwjakha. O ma, do ako khwna hindi o sumon bai malai nai gina.